Koe loto whakaaho ki ha whakaloto lahi mo ha whakatua melie me he wholofola. Ka veinga whanongo. Potu wholofola, whakahawa he wā vestahataha, ko ia o ku telinga ke ne whakawhanongo ki he ngahi mea o ku wholofola aki e he laumalie ki he ngahi siasi. Ko ia tenei kuna e ikai au pito momo I lavea ia I he mate angawa. E meni. Ke tau loto. O tua mafi, whakamalo atu, ho o whakamanatu ki a te au he ahoni, ke u whakawhanongo maupe ki he laumari maoni oni. Lahi e taimi o ku whakaongo ai ki he ngahi laumari e kehe, whakaongo ki he ngahi kaunga whono ngā, pea u whakawhanongo ki he ngahi whare I hala, mo tae mo oni o ikai koe whinangalo o e awhiona. Eiki, malo me mau laumari e maoni oni, ke ma tākaua, ke ma whiao, ke hoko ko hoku leleu mawhana, ke ne whana mea ki a te au ki he totonu. I hohua whape si sukalaisi, ko koe hoku whakamoui. E meni. Whakamaloat ke te koe o ko ke kau mai ke ta lotu huwhia he howane. Tau whakawhetai koe iai e laumari e maoni oni, ke ne ta taki ki tau tolu whakaaho, ke tau ilo ai whinangalo o e eiki, pea ke ne whakamawhanai ho tau loto, ke tau tui ai pe ki he eiki ko sisu kalaisi. Lotu maupe ki he eiki, whainga maari e kotoa peho mo ui, pea tene whakaai si o ngahi whie mau. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.